Քրիստոսը տալիս է քաղցրութիւն։ Եւ այդ քաղցրութիւնը բաւարարում է իմ ներքին աշխարհը։ Քրիստոսի քաղցրութիւնը ինձ բաւարարում է։ Իսկ այսօր ասում է հարսին. «Զուգի եկ ու սորվեցրու ինձ, թէ ինչպէս աղօթենք»։ Ես ուզում եմ, որ քո Յիսուսը նաեւ իմ Յիսուսը դառնայ։ Քրիստոսի քաղցրութիւնն ու նրա կեանքի մատակարարումը բաւարարում է ինձ։ Մենք պէտք է հպվենք, եղբայրներ, քոյրեր։ Մենք պէտք է հպվենք ու համոզվենք, որ եթէ մեր վրայ ճնշումներ կ'աւելանան, դա նրանից է, որ Տէրը ուզում է, որ դու իր սրահների մէջ բնակվես։ Որովհետեւ այսօր կեանքը շատ ժամանակաւոր է, աշխարհս էլ կ'անցնի, նրա ցանկութիւնն էլ, բայց ով որ Աստծո կամքը կատարի, յաւիտեան կը մնայ։